Ayaw, sige, kanta og usahay hos. Ah, usahay, nagadamgo ako. Usahay, sige, kanta og usahay hos. Uy, sa pa yan si... Di man ko kamamukanta na, Kuya Let's, ang usahay. Usahay, nagadamgo ako. Pasabot ana sis, kuan. Unsa man? Leticia in Bohol, salamat. Lisha in Bohol, salamat. Madar. Si Simem Bautista, OTW sa bahay mo si Simem Lo. Watching ako dito sis. Stellar sis, nakapagkapilang. Daghang salamat sis, sis MM Lo Bautista. Yan, nandito po ko sa bahay mo sis MM Lo Bautista. Watching ako dito sa mga babae. Mga babae sa lansangan. Sunod kita sis, si Sinamex Vlog. Ayan, sis MM Lo Bautista, still watching your video sis MM Lo. Sa mga babae na sa lansangan. Kuya Let's, kano sa ka mag-live? Kay mukanta ko sa imuhang live. Kuya Let's. Miss you Kuya Let's. Ma'am Shi Kati Onishi, shout out Ma'am Shi. Sis Maritar Mix Vlog, shout out. Sis Nog, salamat Sis Nog. Ayan guys, shout out sa nandito guys. Dili ko magkanta kay naa akong anak dalaga basin masamplong ko. Okay Kuya Let's. Sakit raba ng samplong Kuya Let's. Ayaw na lang yun Kuya Let's. Ayan, shoutout sa mga nandito guys. Thank you so much sa inyong support. Sis Nob, daghan kayong salamat Sis Nob Arts. Ayan. Leticia in Bohol, salamat Madar. The Drifter PH, Wina Jam, thank you so much. Idol Joters Channel, salamat. Brother Rihan Procoso, thank you. Boss Bensil, thank you so much. Kuya Lito Mabitad, daghang salamat Kuya Let sa support always. Sisi Koinori OFW, salamat. Sis Vera Belmonte, shout out. Sis Maritar Mix Vlog, salamat. Lucy Warren Sword, salamat my friend. Sisi Koinori, shout out. Sis Ina Mix Vlog. Sis Marilyn Loiga, puntahan din kita Sis Marilyn Loiga. Sino pang hindi ko na play? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Patay si Kokodo. Hanapin ko si Kokodo mamaya. Kasi hindi ko ma-search to si Kokodo man. Pero okay lang kay makita naman ako niya sa mga nag-live. Ayan, si Melo Bautista still watching your video. Ayan guys, salamat guys sa inyong support. Ayan, Kuya Lito Mabitad. Ayan, Ma'am Shikati Onishi, shout out. Sa mga nakabidyo dyan, shout out. Thank you so much guys sa inyong support. Ayan, see you around and see you next time. I love you.